O le tau o le soifuaga. O lea ua sau nei ia lipoti a Matagaluega a le Malo i le mea tau tamaoaiga e faapea ua palasi i lalo ia le inflation. O lea foi ua sau ua 2 masina sosoo ua pau i lalo le tau o le suauu. O i vaega uma ia, e le o mafai ona reflect ai ia fata o faleoloa. O lea e molimauina e o ai i luga le tau o oloa. Ma o le tasi lea vaega ua matua oi ai le atunuu i le taimi lenei, o le tau o le soifuaga. O le a se mafuaaga? A le manaia ia o le faasalalauga lea na sau mai Savaii i le isi foi faioloa. Ua tago nei tatala ia le pusa moa ma faaaliali mai, ua outou vaai mai i mea nei. Ma le tau lea ia i le maualuga, mea ia e faatau e tagata. Ma tou ma fai mai, ia le sa masani ona 30, 20, 30 ia kālā le tau o le pusa moa. Ua outou vaai mai i ai i le tau tele lea e i ai ma le faaletonu o mea ia, ia ma le talau ane i fafo ma faatilotilo i ai le atunuu. E ese lava la le lipoti, o le mea pito sili ona taua, o a oloa ia e a foi e faasino i ai le pau, o a oloa. Oloa e ai ai ia le au mau oloa, o le mea lea e manao i ai le toatele o tagata, o oloa e masani ona faaaoga e le lautele o le atunuu e talafeagai ma latou tupe maua. O oloa na e pito sili ona taua.